Аиԥылара аартуа Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәеит абызшәа аҿиара афонд аҿы 15 шықәса инареиҳаны аус шырухьаз, аха иахьа ҿыц зыхьӡ аԥсаху аҳәынҭқарратә бызшәатә политика Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа ҩышықәсоуп аус ауеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны аус зцыруа аспециалистцәеи дареи еивагыланы иҭрыжьхьеит еиуеиԥшым аиҭагақәа, алакәқәа, аинтернет хархәагақәа рыцхыраарала абызшәа аҵара иазырхо апроектқәа уҳәа имаҷымкәа. Иааидкылан 10 000 екземпляр рҟынӡа ашәҟәқәа ҭрыжьхьеит. Убарҭ рҿы иҟоуп иара убасгьы апланшет ааилаҷҷа, уи аинтерактивтә планшет, 1500 рҟынӡа иааҳгеит Китаинтәи, иара убасгьы иҟоуп аплакатқәа 3500 цыра, иҟоуп иссиру ашьҭыбжьқәа, ари аудиошәҟәы, уи 1200 цыра. Абарҭ зегьы ааизакны, абарҭ ҩышықәса рыла иҟаҳҵаз ҳәа иазаҳаԥхьаӡоит. Ҳара ахәыҷтәы сахьаркыратә литература аԥыжәара аҳҭоит, избан акәзар, ахәыҷқәа рааӡараҿы асахьаркыратә литература иацназго акгьы ыҟаӡам, лҳәеит Гәында Кәыҵниаԥҳа. Аха уи алитература ус баша-маша акәымкәан, исахьаркны, иԥшӡаны, ԥштәыла, шәыгала, сахьала, зегь рыла ахәыҷы ибла зыдхалаша ахәыҷтәы литература иҟаҳҵақәаз шәасҳәарц сҭахуп, иаҳҳәап, Мықәба итәы ашәҟәы, ари пиесоуп, Аҵна Ариа ишәҟәы «Сыԥсадгьыл амра», иара убас иҟоуп Платон Бебиа ишәҟәы «Амра ԥхоит», иҟоуп, иаҳҳәап, Гәында Сақаниаԥҳа лышәҟәы «Ашәҭқәа рашәа», «Аамҭеи асааҭи». Абра саԥхьа иқәуп ирацәаны, урҭ рыдагьы даҽа ҩ-шәҟәык Краснодар иҟаҵаны ишьҭоуп, уи Андерсен илакәқәа актәи атом ҭҳажьхьан, аҩбатәи ашәҟәы, аҩбатәи атом, аиҭагаҩцәа руаӡә Сергеи Зыхәба иоуп, егьи Шамиль Аҟәысба. Ашәҟәы аҭыжьра ус имариаӡам, аиҳаракгьы ахәыҷқәа рзы. Уи акоманда ду аус адырулоит, сахьала рҩычара, ажәа рхәмарра, абызшәазы ихьыҵҳау ахәыҷқәа уи ашәҟәы ихы иархәаны ибызшәа иҵартә аҟаҵара уҳәа иаҵоу амаӡақәа рацәоуп, аха урҭ зегьы еиқәыршәаны ианыҟала, жәаҳәарада, гәадуроуп, лҳәеит Маиа Мҷыԥҳа. Лара иӡырылгеит ԥшьышықәса инаркны 10 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзы иаԥҵоу, ирхәмару алакә захьӡу ашәҟәы. Иара ианылеит аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭаго алакәқәа ааба. Уи џьоукы ус рҳәеит, избан аурыс лакәқәа рахь шәызхьаԥшуа, аԥсуа лакәқәа. Ҳара нас аус анаҳуа, алитература ирацәаны ҳахәаԥшуеит. Аԥсуа лакәқәа абас ирмариоу 3, 2, 4 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзыҳәан алакә амԥыхьашәара цәгьоуп. Насгьы аԥхьарагьы, азнагарагьы ус имариаӡам азыҳәан арҭ ԥсышәала еиҭагоуп, убысҟак ибзианы, ԥсабарала, аԥсуа бызшәа иазааигәаны иҭагоуп, иара иаԥсыуа лакәны иҟалоит, ауаа ахәыҷы ианидикылалак. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аспециалист хада Маиа Мҷԥҳа илҳәеит аԥсуа бызшәа зыҩны идәылҵуа аҭаацәарақәа рацәахо ишалагаз, ахәыҷқәа рааӡараҿы шамахамзар рхы иадырхәо аԥсуа лакәқәа ракәӡам. Абарҭ иҭыҵуа ашәҟәқәа зегь раԥхьаӡа аҭаацәа рзыҳәаноуп изҭыҵуа. Ани ахәыҷқәеи реимадара азыҳәаноуп изҭыҵуа. Ҳара ҳхәыҷқәа абызшәа иаҳа ихьысҳан иахьырдыруа аҭаацәа рыҟны абызшәа, аԥсуа бызшәа ахьдәылҵыз азыҳәан мацароуп. Ҳгарашәа ԥсышәам, ахәыҷы ҳзизаԥхьо урыс лакәуп, дызхәаԥшуа аурыс итәуп, мамзаргьы дара атәым жәларқәа иртәуп азыҳәан, ибызшәа иаҳа имаҷхо иалагеит. Ари ашәҟәы зегьы ариашоит ҳәа ауаҩгьы иҳәаӡом, аха абри шьаҿак аҟаҵара иазкуп абри. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа ахықәкы хадақәа ируакуп аԥсуа бызшәа ззымдыруа рырҵара, агәыбылра дыркра. Дара иҭрыжьхьоу ашәҟәқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп имаҷымкәа аудиошәҟәқәагьы. Уи цхыраагӡоуп абызшәа ззымдыруа рзы. Иҟоуп шәҟәқәак дара авторцәа рыбжьы ахьуаҳауа, егьырҭ актиорцәа, ҿарацәа адыԥхьалан рыбжьы ацырҵеит. Жәаҳәарада, аудиошәҟәаҿы бжьык еиҳаны ианҳаҳауа, уи еиҳагьы еиӷьуп, лҳәоит лҳәоит Гәында Сақаниаԥҳа. Бызшәа иашоуп, аҽаԥсахит, шәышықәса ирҭагӡаны, уи умбарц залшаӡом, аха абни аԥсабаратә амч иамаз маҷк иацәыӡуазшәа ҳбан, убри ҳара ишҳалшо ала иаҳзеиқәырхарц, ииашаны ашьҭыбжьқәа рҳәара, инҭыҵҟьааны иҳәара, иԥшӡаны аԥсуаа рцәажәашьа иамаз абри ацәаҩақәа зегьы абри ҳаудиошәҟәқәа ирныԥшыр ҳҭахуп, убриоуп зегь раԥхьаӡа иргыла, насгьы аус ҳацызуаз Алхас Марколиа, арежиссиор, Виачеслав Облотиа, абарҭ аҩыџьагьы арежиссиорцәа даара аџьабаа ҳбеит. Ахәыҷқәа ашьҭыбжьқәа дырҵара иазку аелектронтә версиа амобилтә гәылаҵа аӡыргара мҩаԥган. Араҟа ахәыҷы ашьҭыбжь иҵарц, игәникыларц сахьала ирҩычаны иҟаҵоуп. Амра ҿыхеит, амра ааԥшит, абла хаақәа аанартит. Амра. Б. Афатә иашьҭоуп абаӷыр, икәаԥ-кәаԥит уи акыр. Абаӷыр. Ахәыҷқәа нас ргәы мырҿыӷькәа, бзиа ибаны идурҵаразы ахархәара рымазароуп, иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо аметодқәа зегьы ҳрызхәыцлароуп. Иара убас акомпиутер, ателефон, иахьа урҭ ҳазрымхӡом ахәыҷқәа, урҭ рыԥсҭазаара иахәҭакны иҟалеит, убырҭгьы ахархәара амазароуп. Аԥсуа бызшәаҿы ианузымҵа ашьҭыбжьқәа, иузҵаӡом абызшәа. Уи раԥхьа иргыланы ирҵаша ауп. Асахьаҭыхымҭа, асахьа, ашьҭыбжь, ажәа, иара убас ажәеинраала, абас еиҿыртәоуп. Ахәыҷқәа рбызшәеи ражәаҳәеи рырҭбааразы, уи агәыбылра дыркразы аус зуа аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аԥхьаҟагьы рыгәҭакқәа маҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.